Kukobolia gochase abagusi kumubeka omosike Dr. Fred Okengo Matiang'i asa masabo na kumubwatisia ase ganga yaye yokorigia ekirogo ky'oburai bwense ase obochori bore mutwe Okongo nigo airera buna kero Matiang'i arasoe ase oburai nigo abagusi baranyorere egetaria kenene ase serikali Mati mwariere ekara ruta abore ni president muntu ndabwese utarenge chama yaye Pako umwana umoyi yoro video ni moyi ahade tusiko museneta kagenda ka umwana umoyi gorogore imondi gorurongai akagenda inka umujumbo rukoro kunga ketere gorunandi akagenda ria inka ikiaro nyamuri wa ko umwana ine biroko momwe ngakiano enda bunge akari president era badiro ude bakalende Unaruta rende tunera hake boye tunera dokumenta kurunka nka tuma kiyono kama yeye birubiya esikebo nande unamata karua to tebeti otoligeri likurusiko iyo tigatoro kinga kurugusia ndugato bote ngo kareto bo president alia nka ekero tu ahora kiri turabo disiko kurusiko sega bakristo sabero mwana ito Fred Okengo Matiang'i bando mari bate anje Kere kabila ya tuba katuaje ase aralia obvious bona nje na sababa gusibina to andi unonye kotagende ndekia weka marunse osabe nyasa na bago toigwa torasabero mwana itoko ku Fred Matiang'i mbobe aya ndoko musabero president nere utirande mwaigule nga kere ndo kere kiese ibakakole bakebo ebo baito bara bakonya goturwania abana babaito na barabutiga baje sinyasaye tobasabere nyasaye na rokoraki kubabeke bacha meso mugusi bakehanie ese yeso mugusi na ritora atware que tugekoro kwa no gotwara omoisho pisi engia neso boibi botareki botai na botwa tenga tosabese de twareki